Kɛn kɔn ɛ kulɛ täth. Kɔn ji̱ South Sudan kiɛ kɔn ji̱ Sudan thilɛ duel Kuɔth kɛl mi bum mi di̱i̱t mi canɛ täth inɔ. Mi ciɛ Jerusalem mi dee kɔn diaal kulɛ mat. Dee nɛ kuecdan kulɛ pal thi̱n kɛ jɔw kɛl. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ la̱t ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Cikɛ pal i̱ kuth i̱ gööl kɛ yi̱ŋ i̱ tɛm tuɛ̈ɛ̈m ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Cieŋ nɔmɔ la nuɔ̱ɔ̱ri dee da̱a̱k ɣɔn nɔn ɛn i̱ bi ɛŋun dɛ̈ɛ̈ŋ cɛ lät. Ɣöö dee da̱a̱k dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔ bä. Cɛ da̱a̱k dhɔr Junub kɛɛliw. Cikɛ kulɛ ruac inɛnɛ. Kuoth mëë cɛ pɛɛc tëë kɔn. Lɛ ɣöö wi̱c ci tha̱a̱ŋ a duɔth thi̱n. Mëë pɛɛc tëë kɔn mëë cɛ kɛ luɔc jɔk. Ɛn cieŋ ɛ cikɛ ben kɔn cuakɛ to̱k dɔl kɔn diaal. Kä cu lo̱k ɛ tɛth kɛ tɛth mi di̱i̱t kɔn cuakɛ dit kit. Tëëkɛ dööri ci ruac. Ci nɛy kɔ̱kiɛn wä nɛnɛ. Wuu. A kuecdiɛn ɛ dan cɛ kɛ lɛ dee buɔ̱m buɔ̱m ɛ ya wä luɔ̱c ni jɔ̱ŋni ɛn thɔŋ a. Wuu. Jɛ kuecdiɛn ɛ dan ciɛ wä luɔ̱c ni jɔ̱ŋ. Ka buɔ̱m buɔ̱m nɛ lät kuecdiɛn ɛ kɛn ni. Ca ku luɔ̱k Kuoth mi ca ku lar nɔ nɛy kɔ̱kiɛn. Mɛri nɛy luɔc gɔɔyɛ dan nɛy ci jiɛɛn kä nɛy. A cäŋ ɛn bɛl kɔ ti la nɛy ka pi̱i̱r. Te ɣöö mëëdan ci tha̱a̱ŋ nath lɔ piɛth kɛ wiee ɣöö a nɛɛkiɛn naŋ. A nɛy kɔ̱kiɛn. Pi̱th kɛn bɛl kä wiee kɛ. Ci tha̱a̱ŋ nath lɔ piɛth kɛ mer. Ala ɣöö te ni wäŋ mer in nath ni ciaŋ. Ɣöö tim in nɛy ku ri a naŋ. Kä ji̱n mi ci nɛy kulɛ luɔc gɔɔyɛ dan. Ëë ci jiɛɛn. Kuoth käm ni a nɛy din. A cäŋ a ni bɛl kɛ te la nɛy ɣa̱ pieth te ŋäc nɛy kɛ. Jakni kɛ jak ɣöö bɛ ku te wanɔ. Min ku riet ɛmɛ jɛ lot. Dhɔran kɔn ɛn ca̱a̱n tämɛ te kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t. Riɛk mi ci kɔn diaal ɛ gua̱a̱k kɛl. Ci kɔn diaal ɛ gua̱a̱k kɛl. Gaat kɔn tëë kɔn te jiɛɛn tëë ca naŋ pëwa. Ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Cäŋɛ ni cieŋ ɛ ko̱t ɛ gaatku, cäŋɛ ni riey ɛ ko̱t ɛ kä mɔ ciɛ ŋäc. Cäŋɛ ni ɛn gua̱a̱r lat kɛ puɔm thi̱n ɔ, puɔm ɛ ba ben naŋ kä mɔ ciɛ ŋäc. Ciɛ kɛ ni nɛy ti ci ga̱a̱c. Rɛy kɛm ni gua̱a̱th mi ca kɛ thil tɛl thi̱n. Ɛ UN mi̱i̱th kɛ kɛ kuakɛ. Ci nɛy ti go̱o̱r ɣöö dee wä lät ikä. Ci a puɔl kiɛ ci ni kiɛn thöp. Ɣöö mi tëë nɛy ti cieŋ tɔ̱. Ti te rɛy ro̱o̱l kui̱ ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Tëëkɛ ja̱a̱n nööŋ kɛ. Ca wä kɛ ca thok. Ca wä tëëkɛ ben. Mi cia nhɔk dëëkɛ ben rɛy röölan ɛ kä gɔaadin. Jɛn ɛ wä kɛ na. Ɛn i̱ cop rat. Ɛn i̱ cop rat ba go̱o̱r. Mac ni jɔk dee wä la ri cɛr kädä. Dee la gaat wä guic dee wä. Kɔn gua̱nikiɛn te i̱ duɔth ni te di̱n ni. Wä kɔn te di̱n ni. Ŋun a wi̱i̱ kɛ män täämɛ kɛ ɣöö tëë gaat ti ci tɛlɛponikiɛn jɔc in täämɛ. Cäŋ a gua̱ran ci raan jɔc tɛlɛpon. Gua̱ran a wi̱i̱ kɛ täämɛ. Ca röm ëë tɔt ëë dan i̱ rɔm gat. Nyin kɛ diaal cikɛ gɔw. Ni wee nya kumɛ luny jɔk. Ɛn canɛ tök gual kɛ nɛn nɛn tökdiɛn in dɔl kɛnɛ. A jɛn ca̱r canɛ diaal a te gaatkiɛn a thɔŋ mɔ tɛn. Dee kɛ ben kɛ ben nya kumɛ. Ma kɔn in can tök dɔl. Ko ci nya kumɛ ci luny jɔk. Ɛ gua̱a̱th ëëdan. Cieŋ ni Peter Malual. Ka col ni thil mi ŋäth di gɔani. Bärɛl. Tiɛt dee mi ŋäth. Kuoth pal kɔn mɛ. Mɛ pal kɔn ɛ tääm. Jɛn tɛ lat. Jɛn lät kɔn ikä mɔ. Jɛn lät kɔn diaal. Kɔn i̱ diaal i̱ ci duɔth. Ti ni duɔth wi̱i̱kä. Ciɛ täämɛ canɛ riɛp. Ciɛ mi ruac gat kɛt mindan. Ruac in lat mindan gat kɛt. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n Nyanya One. Ɛ ji̱n Nyanya One. Ruac in lat mindan. Täämɛ ŋot cucä. Kä ni̱n in kɔn thi̱n. Kɛ nɛy ti tekɛ thör mɛ ruac kɔn thi̱n ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛɛkä bɛ dhop, ɛ jɛn ta̱a̱ dan tɛɛk kɔn thi̱n tɛɛk. Rɛy nyinikiɛn diaal tëë tuɔɔk, ɛ jɛn ta̱a̱ te kɔn thi̱n ɛn tääm. Ken kɔn lɔ̱ŋ kä riɛk. Kuoth kuɛl liɛl lat ɛn tääm. Kuoth kuɛl lat. Ɣöö duŋ mi ken Kuoth kuɛl lat bä. Cieŋ ɛn täämɛ ɛ dhɔran kä Jinub ɛn gua̱a̱mɛ kɔn thok duëël ɛmɛ cɔal i̱ Nuäärɛ. Can dee ŋot ruac ɛn täämɛ. Ruac kɔn kɛ ɣöö tɛn ɛ gaat kɔn. Jɛn la ruacdan täämɛ. Te kɔn dee ram mi luth Kuoth. Mi käp lueekɛ. Ram mi bɛ cam ni min cɛ la̱t kɛ tetdɛ. A bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ min. Nyakumä ni tetdu. Ciɛ tet raan rɔ̱diɛn. Very good. Ŋi̱i̱c jɛ yi̱ duuni pa̱ny. Kä bi ciekdu ce̱tkɛ jiath bi kui̱ dɛykɛ. Kä bi gaatku ce̱tkɛ kar. Jiath wecdiɛn mi cɔal olive. La jiath mi gɔaa. Dee kɛ tuɔɔk ɣädu. Cɛ wee nɛmɛ ɛ puɔ̱th mi ba jek ram in luth Kuɔth Nhial. Ɣöö ci mi lätdi cɛ bi bath. Bi Kuoth cuɔl kui̱ny ci la̱t rɛy ŋukä rɛy ŋäthädɛ mi luth yɛ. Rɛy ɣɔaa ci jiääkä. Nɛy diaal tin cäŋ ëëdan ëë ci nyaat i̱ car ɣöö bi ben. Kuoth inööŋ ciɛ mi lat di mi nan, ciɛ history mi lat yɛn mi nan. Ɣöö lɛ a duɔ̱ɔ̱p la ga̱kä bɛ yio̱w di ŋuan bɛ kɛ yuɔr piny ni dho̱ŋ bɛ kɛ mama cop ni Gambɛla yuɔt. Täämɛ gat col. Ci tɛth lɔaac jek. Kä Kuoth Nhial. Duŋdu kua kuɛydun luɔ̱ŋ. Kä kua ŋa̱th. Bɛ yɛ lät kä ti di̱t ti kɔ̱kiɛn ti la̱ny ni min Nyakumɛ. Ɛ jɛn di thiɛm bä kä kɔn diaal inɔ. Mi lät Kuoth ɛ kɛ raan cɛ nän. Kä la lät ni rɛy döörun. Lɛ nɛn ni kɔ̱kiɛn. Tëë rɛy di kuec ɣöö Kuoth jal lät. Kɛ kui̱ nath. Mi yɔw tekɛ riɛk. Ɣä? Bi cärkiɛn bath kɛ Kuoth. Bi wä ka̱m ni guäcni nɛn ni kɔ̱kiɛn. I̱ dɔ̱ŋ kɛn dee tekɛ ɣä tɔ. Ma mi bikɛ lia̱a̱ jiäk jɔɔdiɛn. Ci raan mi ŋäth ɣöö dee ku tëëdi. Tëë mi dee Kuoth lɛ kä raan. Ti diaal a ti. Walɛ dee lar can tɛth lɔaac mi di̱i̱t canɛ lar. Ce̱tkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti nhiam. Pec gui̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ mi nanan la ba ɣöö mi ci do̱run. Cɛ thil buɔ̱m. Mi ci do̱run mi cɛ nyuään. Cia thil mi dee yɛ gaŋ. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ ben ba rɔ bi moc rɛydun. Bikɛ nɛy kuɔ̱n naŋ. A ci ma ko̱r kärɔa. Ni ɛn puɔ̱ny mi̱eth ɛ wa̱a̱ ɛmɛ. Ɛ jɛ na naŋ. Na wa̱a̱ nɛy kɔ̱kiɛn. Ciɛ täämɛ ci nɛy ti ŋuan ci wä thuŋ yic. Mäni tëë kɛn ŋa̱thkɛ ci wä thuŋ, ci nɛy ti ŋuan wä thuŋ yic täämɛ. Yani guic. Kä duɔ̱ɔ̱p ba jiäk inɛ kɛn kä. Ɣä? Yɔ ci mi thiak, ɣä? Bi rɔ la̱ny ci wa. A kac nɔ. Na yic. Kä tɔ̱rɔ̱ la ka bäkɛ thil Kuoth. Ram mi ŋäc Kuoth. La ŋäc Kuoth lät. Bi tekɛ buɔ̱m lɔaac. Bi liep. Bi Kuoth bi kui̱du. Mi ŋäc yɛ ci la̱t rɛy ŋäthädɛ. Bɛ la̱t bɛ ka̱m. A thiɔl inɛ a bi nɛy tëë kɔn bikɛ pöc. Ciandan te mi ta̱a̱ ta̱a̱n thi̱nɛ. Ɣä? Tëë gat mi ben cieŋ ɛ kul cɛ nɛy kul ɛ mam gat mi bä America nya kumɛ ram mi bä America. Cɛ nɛ jiɛ wi̱i̱ ɣɔnɛ. Cä kulɛ jiök mi ŋäc ni̱n tëë kɔn dɔ̱ŋ dee nya kumɛ yɛ kui̱c. Mi ŋäc ni̱n tëë kɔn tëë la col kɛ thuk many tamni. Mi thukkiɛn ka̱n col i̱. Bi ɣɔw kɛl i̱ ɣöö kɛ yio̱w thil. Ci mi̱th tëë thaar yio̱w thɔk. Ci yiɛɛr thuk i̱ ŋu mäni dha̱a̱r män tin dak kɛn ɣa̱ piɛɛk rɛy duël ci yio̱w thɔk. Ba wä guecni. Jäl na yɔw wi̱i̱ dhɔr ŋa̱k ni guecni rɛy bɛɛl. Jɛn wee yɔw na muɔk li̱i̱n rɛ mac tɔr gua̱n lat kɔn i̱ thuk kiɛn i̱ kɛ col. Cä jiɔ jɛn ta̱a̱ tɛmɛ in tɛmɛ rɛy ro̱o̱l mɛ. Kɔn ɛn i̱ ca diaal ro̱o̱l mɛ. Cäŋ ca gui̱n raan cɛ dee.